Hallelujah. Very good. Chithāki kajina. Ringphālāk eina Vareli khorumkhavai rākazanga ithum katongawui mangāli nganingda, rimeithuida Khristawui ming eina ringkaphā salām chi ikhalattawui, iwui shimkhur eina ot sāngarumda khaleiya TBC wui staff bing, kala Tangkhul churches shimshong leida khalei church saikorawui mayuk eina ringkaphā salām khuirāda lei. Ithum leikashiya Bangalore li leida khaleiya Tangkhul Baptist Church wui yaokahoma Reverend Yarngam Muivah vang thānlaga, hikathā atam khamathā hi chiga khami vang ningshilāka. Hanphut hi yaokahomana khamayona kathara hanphutna. Chiwui vang eina awui khamayā mazangla, kala ana chiga khami maleila ithum manganingmana, manganingranmana. Aja ngathor, khamathā ngathor, atam kashuk kasang pāng tharanli, Bangalore li khaleiya Tangkhulnaobing, or Varivarāwui mibing, ali leikashibing, ali kashurabing, kazip ngarumlaga ali masot khami, masotlāk eina ngasoda ali khokharum, Prohowui mangāli akha eina akha pomi khangarok, Varivarāwui tui shāda nganāda khāngkakhui atam, nawui ningkachāng pokhui atam, miwui vang pokhami atam, Varivarāwui tui nganākhuilaga rarkasang atam, saikora chiwui vang Varivarāli ningshi. Ila ringphālāka. Ina town li, city li pamkasā mi akhana. Varivarāna leishida lumashanmida 1998 li, Delhi li, fellowship li, khare chaplain, pastor ministry kasā samphanga. Zingkum mati Delhi li pamkasāna. Chiwui mi arui hili kazangda leika da machuka. Kala mirinli Varivarāna lumashanmida apam akha khanili ot mangā khuingasakda, aja rāshungda awui otram mangachee ngasāngasakda lei. Awui kashura ngasāda lei. Chiwui vang eina aja hithāda khamathā atam samphang tharanli, Bangalore li khaleiya Tangkhul Church li vāngarumsa da apam atam mikahaiwui vang mathānchup eina kharāna. Hili ithum UTC li tamda khaleiya Phayam Raleng, ana mathālāk eina care khuimida lei. Angayā kala thuikahai atamli iwui rāpisangkhavai guest room book sākhami katonga chi ningshiya. Atam hi Varivarāna khami atam kashuk khamang hili ina ithum kathāda okthuili khala chang da khamachuk tharanli, shimshong, iramshong chotda lei. Nathum theiya. Ili langmeida nathum theiya. Internet makhalei okathui sāhaoda ithum tarākha matheimana. Kha nathum Varivarāna lumashanmida nathumli internet samphangngasaklaga apam hili kashok katonga, ithumwui ot mangāli khi shokda leikhala chi katonga chi theingasakda lei kho, chi phaninglaga Varivarāli ningshi changkhat. Ithumva okathuiwui eina katat haida mathāda kashoksang matheima kho. Kha ayarli pamda khaleibingna mathāmeida theishai. Seihā sāmilu, ithum mirin hi chotda lei kho. Church rinlila, yarui rinlila, kala political leida khalei katonga hi ithum disturb sāhaira. Manglārin hakkasangli disturb sāhaira. Katonga chi phaninglaga wuk khananga. Kali vāura? Kali zatda lei, kali vāura? Ayarli pamda khaleiya leikashibing, nathum kayākashida iramwui vang khukti zangala? Imaram kali vāura khala da machuklaga, nana pamda khalei apam chili ot kasālapai, katamlapai. Ava ngaleiwui vang, kala nawui miyurwui vang seihā sāmilu. Ithum chotda lei. I khangatei mavāmara, kha chi nathumli pongaina. Arui ngathor i laptop singga, iwui katei, iwui device khangatei kala ina shichinkida lei, teokha khavāt leihaoda ina singra, kashim sāmilu. Leikashibing mirinli hakmeikap kaji, priority of a Christian. Priority. Varivarāna ithumli hokhuihailaga, i awui nao ngasāhailaga, priority khikhala? Imitating Christ. I Khristali phāya, Varivarāli phāya, ali samphangkahaiwui thili, awui athishurda ali tamlaga okthuihaowa. Chiwui vang eina i mirin hiva Vareshi sāda, Khristashi sāda, i mirinwui ultimate goal, ultimate goal hi khikhala, ultimate duty hi khikhala, the whole duty of man, mathālāk eina of a Christian is to imitate Christ. Seihā sāsa. Leikashi Varivarā, nana hokhuikahaili zangkahai naongarābing, nawui khalumanaobing arui ngathor Apam hili kazipda nali masotmida lei. Kharinga tui Varivara nawui rao akha sāda i matuishoka. Manglā Kathara pamrākhuimilu. Ithumli matuimilu. Jishu Khristawui mingna seihā kasāna. Amen. Achang, naongalāvana pāmihaira, Ephesians chapter 5, verses 1, 2. Ishi operator na sāmasuiakha, ina kapā reference hi kapmilu. Iwui aming pāmaningla. Sāmasuiakha. Kha masāmasui khim thamna. Kha sāmasuiakha ina pāda khalei reference hi kapmilu. I mirinli ina Varivarawui tui katamnao akha sāda ringkālaga, Bible text kachungkha ngachaili, arui pāshok kahaiya Ephesians chapter 5, verses 1, 2 hi ili tarākha matuiya. Ili ana guide sāya. Arui ngathor ili samphangda khalei sokhami chi nathumlila i share sāngai. I haklāk kahai sermon mamatuimara. Kha ili matuikhami chi nathumli share sākhangaina. Ojā Yarngamna thānlaga, Varivarawui naobing hithāda mathānchup eina ngalang kazār hiyākhawui alungli pung 2 manglala phaishoklaga, rākazipda Proholi hamkasang samkaphang, Prohona lukhamashan mang eina samkaphangna. Raoraoli thānmida, ana zatda khalei ot mangāli, Varivarawui thao neokhami pangshap eina ot mangā khuida khaleina. Awui azingli ringda khaleiya yaonaobingna kali zatda lei, kali vāda lei kaji hi ngashun ngayā matheila, seihā kasā eina ngasoda machuka. Chi yaokahomawui ot mangāna. Varivarana sokhami saikora chi shānkhuilaga, ili Prohowui mathun eina, awui mayuk eina yaokahoma mida, ili hommida lei kajiwui ning khangalung ngasoda, Prohowui shimli kharāmang maningla, apam apamli leilala, yaokahomawui seihā ngakaowa. Rākhara Sunday, okathuina Appreciation Day, clergy, church li kathānabing mathālāk eina yaokahomali ningkashi khami, masot khami, seihā sākhami, katom khami zimiksho mayonkida lei. Varivarawui mayuk sāda khayākashi, Varivarawui mayuk sāda leikashi samphangkhavai apam atam ngasālu. Leikashibing, Varivarawui tui hi athang pāshok kahai chili, first line, nathum Varewui khalumma naongarā sākahaiwui vang. Hili ina shepshi tuina, ina khani, akhana NIV, NIV wui 2002 wui version eina, "Be imitators of God. Be imitators of God, therefore, as dearly loved children, and live a life of love, just as Christ loved us and gave himself up for us as a fragrant offering and sacrifice to God." NIV wuina. Kakhanela, NIV, kha 2011. "Follow God's example, therefore, as dearly loved children, and walk in the way of love, just as Christ loved us and gave himself up for us as a fragrant offering and sacrifice to God." Imitating Christ, the ultimate duty of Christians. Varivarana ili hokhuithang, kathāda hokhuikhala? Nali hokhuithang, kathāda hokhui, khiwui vang hokhuikhala? Main duty, machaimeikap kaji khikhala? Khayang tharanli, awui thi shurkhavai hokhui. To follow him, to imitate him. I am called to follow him. Karankha, for how many years? Whole life. From the day you received him till the last day. Nana okathuili pamlakha eina ali shura phāra, then you will thili ali samphangre. Shura, athishurra. Khiwuivang khala, a thākhavai. Tangkhul tuili khamathā khalei kahai chili, A thākhavai hotnā phalungra. Tangkhul tuili English wui china mathālāk kahai khalat kahai akha chi. Khiwuivang shura khala A thākhavai, the vision is to be like him. A thākhavai. Mission. Khi sālaga A thākhavai sāra khala? By imitating Christ, replicate sālaga, Khristali shurlaga, Varivara thākhavai. Khipāli kahāng khala tui hi, hi Varivarawui mibingli kahāng. First line chili, nathum Varewui khalumma naongarā ngasā kahaiwui vang. Nathum hi, i hi, na hi, Varivarawui khalumma nao. Beloved child of God. Chiwui vang eina i khipākhala, who am I? I khipākhala? I am a beloved son of God. Varivarana ili hokhui kahaiwui kakhalat, hakkhamahā, big picture. I khipākhala, who am I? The big picture is, I am a child of God. The child of God. I chilāka, kala i, the prince in the kingdom of God. I hi, i chamcham kahai mi maningmana. Iva prince. Nava prince and princess in the kingdom. Nawui value chi chili khaleina, iwui value chili khaleina. Value chi katheiya pa china mirin ringphai. I khipākhala da matheiakha mirin maringphāmana. Ya chi khipākhala da theiakha i ringphālāka. Ishi Ojā Ngamna hānga. I aruirui TBCA li otram ngathada lei. Ojā Ngam, awui successor na iva. Chili zingkum phangā ojā pamlaga, chithili i rākazangna. I awui successor na. Ili aja mi kachungkhana leishiya. Leishimilāka. Khiwuivang? Varivarawui naona. Varivarawui raona. Awui naongarāwui kathāna sāngasaka. Iwui position china ili ringphāngasaka. Ana mikahai iwui mirin chi aman kasakana. I chamcham kahai mi maningmana. Hāngda khalei tui hi, Varivarana khalumma naoli kahāngna. Khangateili kahāng maningmana. Tui hiva Varivarawui mili kahāngna. Chiwui vang eina iwui mirin hi Varivarawui khalumma nao ngasā kahai vang eina i A thākhavai hotnā phalungra. Ishāvā thāngaiya. Okathuili mi kachungkhana ishāvā thāngaiya kaji mi maleimana, mi kachungkha maleimana. Khiwuivang? Avāva maphāthula, avāva mathemthula. Yang? Kha avāva sākatheiya, kathema, khaleiya pa chi nao katonga ishāvā thāngaiya. Ithumwui Varivara, A thāda okthuikhavai ithumli Ana hokhui. Ina leishilāk kahai pava khikhala? A thākhavai kaji tharanli Paulna hāngda. 1 Corinthians chapter 11 verse 1. 1 Corinthians chapter 11 verse 1. Paulna hāngda. Ina Khristawui thikashur thāda i thishurlu. Paul hi malungzanlāka. Awui malungzan kayākha zangla jiakha, ina Khristali awui thikashur thāda iwui thi nathumna shurlu. Number 1, ana Khristali shurda lei. Awui proclamation na. Number 2, i thishurakha na Khrista thāhaora, nala Khristali theira. I thishur. Tui hina machuklaga langsolāka. Langsolāka. I thishurlu. Mathingaiakha, ringphāngai, i thishurlu. Paulna hāngda khalei pava, i thishurakha, ina Khristali shurhaomo. Nathumla Khristali kashura mi sāda nathum makongluimara kho, hora kho. Chiwui vang eina nathum i thishurlu. Thikashur kaji hi, mi akhana mi akhali thikashur kaji hi, akhava thānda khalei pa chi step kakhui kaji hi na ringkhavaina. Arui ngachor, Khrista thāda okthuikhavai, kala Khristali theikhavai jiakha Paulna kahāng chi. Ei, chi cholo. Ina machuklaga, original. Mikumoli kasem hi, Varivarana a thākhavai semmi chi. Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 1:26. Varivara thāda, in the image of God, let us make man. Ithum mikumo semsa, kathāda? Ithumwui azak khuida, zakrin khuida. A thākhavai, originally, ili kasem tharanli na kasem, Varivara thākhavai kasemlāka, ngaleina kasemna, kha, Varivara thākhavai kasemna. Background ni chi. Chiwuivang eina, a thākhavai kaji hiva khangatei maningmana, Varivarawui kaphaning ungshungkhavaina. Varivarawui kasem chi fulfill sākhavaina, yang. Imitating Christ is to fulfill God's creation, purpose of God's creation. Purpose of God's creation. Chiwuivang eina aja, Jishu Khristana, awui sākhangathabingli khi hāngkhala, Mark chapter 3 wui, Mark 3 wui, 13 to 15 pākha. Ana leikashibing, ngahānkhangaibingna hokhui chi, Jishuna. Kaphung shongvai chi, Mark 3 chili kapikahai chi. Jesus went up on a mountainside and called to him those he wanted jida. Number one, kapangkhui kahaibing chi, that they might be with him. Number two, that he might send them out to preach. Three, and to have authority to drive out demons. Demons makaphābing, kazāt kashi raimikhavai, sāmathākhavai, paokaphā shokkhavai, mathālāk eina ali shurkhavai. To be with him, to learn from him. Jesus called his disciples, the apostles. The very first purpose is to follow him, to imitate from him. Ili nali hokakhui chi china. Chiwuivang eina mirinli, iwui mirin chi, nawui mirin chi, Khristawuina chiakha, Vareshina chiakha, first duty hi khikhala, ali kashur. Following Christ, imitating Christ, first and the last duty. Kathāda theikhala chi, first and last duty kathāda theikhala ina machuklaga, Matthew 4 li, Peter kala ngasotnaobingli, khai kaphābingli vāhoda. Matthew chapter 4, verses 18, 19, 20. Matailāk eina 18 and 19. Jishuna awui sākhangatha sākhavai, khai kaphābingna hoda. Khi hāngdo? Follow me. Ithishunlu jida. Khiwuivang, ina mi kaphā sāngasakra. Follow me. Zingkum kathum, Khristali kashurabing sākhangathabingli ngayur zatda. And a thihaowa, thihailaga ringshoka. Okathuiwui eina kazingram mavāranglakha. John chapter 21. John chapter 21 li pākha, matailāk eina 15 azing pāda si kaja. 15 wui eina 20, 19 pāda si, thāda chi pāda si kaja. Matailāk eina ithumna shāching kaji. Jishuna awui sākhangathabing khai phāda leilakha, kongpheili pamda leilakha, vāya, vāsamphanga, zangruma. Kazingram makāranglakha ko, ringshok haiva chili ko. Laga kathā marao do, Peter li hānga, Peter, ili leishila, do you love me? Yes, Lord, I love you. Leishi da hāngda. Peter answered, I love you, Lord. Khithāda, iwui yaohomlu, feed my lamb, take care of my lamb. Hānglāka yang, kha machuki jipava, tāshumlaga, hānga, hānga, verse 19. Ina leishina kahai chi china. Verse 19, Jishuna hānga. The third time, Jesus asked, said to him, Simon, son of John, do you love me? Peter was hurt because Jesus asked him the third time, "Do you love me?" Peter said, "Lord, you know all things. You know that I love you." Jesus said, "Feed my sheep." Hānglākho chang, azingtang kathān, tangmamān, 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 tangmamān. Verse 19, the last line. "Follow me. Follow me." Jesus was called when he met while fishing. Kathāda? Galilee kongphei chili. Ana hānga, "Peter, ichi shulu." Zingkum 3 yur zatda, Jishu Khrista kazingram kahaora tharanli, naomeithuida encounter sāya. "Peter, leishilāna ili?" "Yes, Lord." "Follow me." Leikashibing, imitating Christ. Ali kashur, ali katam kaji hi, mirinwui angayung, mirinwui adazanna. Vareshi kasāda hi masāthurakha, awui growth, awui reikasang maleimana, stagnant sāki kajina. Spiritual growth stagnant sākahai mi kachungkha lei. Khiwuivang? Stop learning Christ. Nawui kathem, nawui sākathei. Bible katamnao kachungkha zangda lei. Bible katam kachungkhana sākathei, kathem, pāthei, matuithei haoda, ithum Jishu tamkahai, malaikahai ngavai. Bible tamnao kachungkha themhaola, Bible khan, concordance them, theikahai kachungkha thengkhan kathāda, dictionary pālaga, commentaries pālaga, theihaoda chiwui, chili, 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 references katonga by heart na hāngshap haoda, Jishuli katam malaikahai, Jishuli kashur malaikahai ngavai. Then kali vāhaokhala, konglui haowa. Ngasām haowa, awui manglārin ngasām haowa. Manglārin hakkasang ngasām haowa. Imitating Christ, the whole duty of a Christian. Leikashibing, azing chili aja verse 2 thaosa, verse 1 chi yang. Hey, Khrista thākhavai, Varivara thākhavai, a thākhavai, Proho thākhavai tamlu kho da hānglaga kathāda verse 2 thaosa ra. Verse 2 da tharanli khini, by walking in love. Khangatei katonga chili, ina arui hānga, by walking in love. Leikashi chili zatlu. Leikashi chili ringlu. Leishilu. Leishitheilu. Kathāda leishira? Khristana leikashi thāda. I leishina de. Imitating Christ. Kathāda? Ana leishikahai thāda leishilu. Chili ringlu. Khi hāngda na? Leikashi mirin ringkhavai kahāngna. Kha leikashi mirin chiva Khristana sākahai tamkhavai kahāngna. Arui ngathor ina share sāngai pava kachungkha leiya, leikashi mark tarākha lei. Marks of love tarākha lei. Out of many, I would share only two. Arui ngathor mark khani mang hāngra. A thākhavai, Varivara thākhavai, Proho thākhavai, rarsangda khalei hi Khristana leikashi thāda sālu. Number one, Khristana khi leishi, kathāda leishikhala? Awui mark chi, khare mark chi khikhala jiakha, he gave himself. Khristana akhalatta mihaowa. Khami, most important, the highest mark of love is giving. Giving. Khamili langkhamei leikashi azak maleimana. Khami, hi langkhamei azak maleimana. Chuikhamei maleimana. The highest mark of love is giving. Chiwui vangna khami tharanli ina kathei akha lei. John chapter 3 verse 16. Khami tharanli khini, leishina kahai vang a miya, awui nao miya, kakhaneli anaomayarana chigatmiya. Khami tharanli khani. Number one, akhavali kahāng nganai. Philippians chapter 2, verses 5 to 8. Jishuli tamlu jide, Philippians 2 chi chang, Khristali tamlu jida, verse 5 da jina. Philippians 2:5 to 8 kapā tharanli, Jishuna miya, Jishuna kathāda mikhala jiakha, kathi vāshungda Avāvali kahāng nganai. Akhalatta miya, kathāda mi, Avāvali kahāng nganālaga, kathi vāshungda cross eina kahāng nganāda ana miya. Number 2 khami, kharena akhavāwui kahāng khanganā. Akhavāwui kahāng nganāda ungshung khangasak. Kakhanena, ana mibing chili yanglaga compassion. Mibing chili leishinaoda, lumashannaoda, Jishu akhalatta miya. Khanina, akhana avāva, akhavāwui kahāng khanganā. Akhana mibing chi ana leikashi. Number 1, Vareli kahāng nganai, aniwui leishat. Avāvawui eina naowui leishat, aniwui leikashi, aniwui leishat. Kakhaneli, a eina mibingwui leishat. Khamili khani factor sai. Nawui khami mirin, kayākha mithei, kayākha lao, kayākha, ya, abiwuili rao phāzā jina. Tarā kahāng ishipāvana teokha hāngngaira, nawui hi chungna shaihaira da. Abi hi iramshongwui mina, chimang maningmana, otsak rum kasāna, chimang maningla somi anili, Varena lumashanmeida ina minister sāda shakzā khamina. So, relation chi tarākha lei. Bangalore li ani pamlaga first time i katāna. Aniwui shim teohaida mapipaimana da hānga, i mapimara kha phazāra da, vāphakzāna. Thalāngana hāngkhamina. Out of love. Leikashiwui, khayākashiwui, kahāng khanganāwui, khangashik. Pheisā leikha maleimana. Tarākha hāngmi, aman tarākha thāda lei. Leishihaiakha aman mangvang. Ngalā huida khaleibing, leishihaiakha note haknāhai mangvang. Mayarnaoli leishihaiakha Google Pay teng chi khikha kasak malei. Ngalā kahuibing, mayar kahuibing, Google Pay mikida khikha masak. Na leishihaiakha, awui shoes na sanghaiakha, a china na theihaiakha, mikida nawui vang sakkhanā maleimana. Khami leikashiwui azakna. Aja na mirinli ringda khalei hi, pāng katong, mi kathei kaji hi, khami kaji hi, khangatei vang maningmakho. Khristana ili leishikahai vang einana. Awui eina katamna. Varivarana katamna. Khangatei leishatva, nali milakha, nali sāmilakha leishat chi leira. Kha Khristawui leikashina romhaiakha, Khristawui Varivarawui leikashina romhaiakha, nawui leikashi chi masuitāmara, mashimānmara. Number 2, leishihaiakha, leishihaiakha otram ngathamiya. Second, service. Leikashinaoliva otram ngathami. Varivarana okathuili leishina kahai vang eina naoho naothong chi mi. Kala awui naomayara Jishu Khrista chihorāda ana ithumli sheba rāsāmi. Jishuna khi hāngkhala, sākhangathabingli hokhuiya. John chapter 13. Sākhangathabingli hokhuiya. John 13 wui 1, 2 mathāna 1 eina 2 mang pālala phap tāhaora. Khangatei mavāluilala. Ina leishina kahai vang jida. Iwui leikashi okathuili awui leikashi phongshok khavai, awui sākhangathabingli hokhuiya jida. Phei pheomi. Iwui leikashi phongshok khavai ina phei pheomira kho rālu da phei pheomilaga, ana awui sākhangathabingli Akhava china otram ngathami. Khipādo? Awui leikashi chi theikhavai. Chiwuivang eina Jishu Khristana hānga, i okathuili kharā hiva ili otram ngathami khavai kharā maningmakho. Mark chapter 10 verse 45. Mark 10 wui 45 li khikhala, "I come not." I kharā hi khiwuivangla? Not to be served. Ili sheba sāmi khavai kharā maningmana, but to serve. I sheba sākhavai kharāna, khiwuivang? I love you. Varivarana ili chihokharā hiva ili sheba sākhavai chihokharā maningmakha, kha iniwui leishat, iniwui leishat phongshok khavai kharāna. I come to serve you. Leikashibing, sheba kasā kaji khili hāngdo? Sheba kasā kaji hi servanthood. Sheba kasā kaji hiva nemmeikap kaji ot manga akha de. Sheba, raowui ot manga. Raowui. Sheba, nana sheba sāshapra. When you have the heart of a servant, you can serve others. Unless you have the heart of a servant, you cannot serve God and man. You cannot serve God and man unless you have a heart of a servant. Raowui ningchuk maleiakha masāpai kaji. Chiwui vang eina achang Philippians chapter 2 wui 5, 6, 7 kapā tharanli khi hāngkhala, Jishu Khristana kharā hiva raowui apam khuida kharā jide. Raowui apam. Jishu Khrista kharā hi service mikhavai, sheba sākhavai kharāna. Iwui mirinli raowui ningchuk maleiranglaga eina tangda i sheba masārarmana. Akhavāwui ningchuk eina okthuiakha sheba sāsaklāka. Raowui ningchuk chi khili kahāngdo? Raowui ningchuk chili khi hāngdo? Kachungkha ngachaili raowui ningchuk chi hiva thank you makapoli kahāngko. Thank you makapo. Appreciation, praise makapopa chili kahāngko. Ili, ina sākahai recognize sāmilu. Na, ina sākahai, ina sākida khalei recognize sāphungra jihaiakha raowui ningchuk maningmana chi. Raowui ningchukva ina sākahai chi, ina sāran sākahaina. Mina theilapai, matheilapai, iwui ot mangana. Hi raowui ningchukna. Aja Vareshi kayākhana chi leikhala? Kathāna kayākhana chi leikhala? Sāmihaiakha ina sākahai chi hānglu jihaowa. Chikathāhaiakha chikathā ning chi pālu jihaowa. Varivarawui mibing, Jishu kharā hiva sheba sākhavai kharāna. Rao thāda kharāna. Chiwui vang eina, imitating Christ. Awui leikashiwui vang eina, leikashi tamlu kaji hi khanimang chi yarui ngathor nathumli sangmingaiya. I tamda leiya. Still learning. I'm learning to love people more, deeper way. Kathāda? By giving, by serving. I'm learning. I will learn. I will continue learning. Wuklungli chihailaga ungsāngai yarui ngathor. Aja Tangkhulli, aja Vareshili, church li, ngamuda khalei, ngapaida khalei, ngakakda khalei, katonga hi khani chi vātda lei. Iwui eina mikhavai, maningla i samphangkhavaipa. Kathāda samphangsi khala? Ajawui church li problem hi, how can I get from others? That is the problem of the church today. Getting, to get more from others. Kha, Varivarawui ningchāng kida, the desire, the command of God is to give more and more. Kathāda? By imitating Christ. He gave himself up for us. Leikashibing, chithākha Khristana mihaoda, okathuiwui sokhami ngazāda ithum katonga kharing samkaphangna. Khrista manga eina, ana khami manga eina, ana sheba kasā vang eina, okathui hi Varivarawui nao, ina Varivarawui nao sākapaina. I, you become the child of God, prince and princess of God. Maningmala, awui de, in the kingdom of God, we become prince and princess because of Christ, who gave himself up for us, who served us. China de, china maram sā jide. Chithāhaiakha, iwui khi ot manga do? My responsibility today. My responsibility as a child of God is to become a blessing like Christ. To become a blessing for the world, which fulfills the purpose of God. Ana Kha nana ina kasā tharanli, sokhami ngasākahai tharanli chi fulfill sāi wo. Varivarana ili kasemwui fulfill sāda. Abrahamli hāng, Abraham, na vālu, nali somira. Okathui katongali nali sokhami ngasāngasakra. Nawui vang eina okathui katongali somira, because of you, families on earth will be blessed. Abraham, go. I will show you. Ina chitheira jida, to unknown place, to go to unknown place where God would show him so that he would become blessings, blessings for the whole world. Abraham hokakhui eina ngasoda, ithum awui nao ngasāngasaka, in Christ, we have become children of Abraham, heirs of Abraham. Galatians chapter 3 wui. Galatians chapter 3 wui, 26 to 29 pākha. Ithum hi Abrahamwui naotun naongarā ara zāngasāhaira. Kathāda, in Christ, we have become heirs of Abraham, who now have become blessings of this world. Wherever I may be, wherever you may be, you are the blessing. People will be blessed because of you. I leishina da hi. I ngathor thuilaga seihā kasā, sentence akhamangla sāsāngaiva, Lord, make me a blessing today. This is my prayer every day. Khina sāninglamdai, tuihān eina ka, iwui smile eina ka, khikhalamdai, iwuili khi leikhala? Pheisā khamimang chi maningmana. Just say hello, good morning. That becomes a blessing for others. Mathānthupana samkaphang, langkhamei khi leino? Manurumna samkaphang langkhamei, aman makhangava khamanu. Very costly, of course. Smiling to others. Ringphāna kaji. Ngathor songra jina, rākhaila, rākhaina, oh, maringphāmala. Rākha nur, khanur thāda. Thurshi eina, mudi sālai leizākha khi ringphāra. Ngathor thuihaoda, hai, smile nao chi mi kha ringphādala. Just khilamdai nawui khalei chi. Be a blessing. In the morning, say a prayer, God, make me a blessing. In the evening, before we sleep, before we go to sleep, say, God, thank you for making me a blessing. Khani hina. Chi ungshung khangasak chi, Khristana mang ungshung khangasakna. Ithum hi Abrahamwui naotunna. Chiwuivang the last line chili, verse 2 we see. Last line chili, idao, ara hanunglu. Ephesians chapter 5 wui, verse 2. Last line chili khi leikhala? Chiva khikhala? As a fragrant offering. Nana athishurlaga, awui leikashili zatlaga, kharing tharanli, iwui nawui mirin chi khi ngasāhaokhala? As a fragrant offering and sacrifice to God. Varivarāwui ningyāng khaung, fragrant. Nganam kaphā. Wow. Nganam kaphā. Perfume kaplaga, choir li pamda khalei ngalānao yaronnaobing. Nganam kaphā, nganam ngasotnao sāda maringphāmada. Nawui ngalemli kapam chi sāda maringphāmada, perfume mathālāk kahai nganam kaphā. Varivarāwui miktāli, chithāda ringakha, na hi nganam kaphā. Varivarāna khuisang kaphā ya phuk kaphayāna jiko. Acceptable. Aroma of love. Aroma of love. Leikashiwui anganam. Varivarāna ningyāng khaunga anganam. Nganamra jiko. Hi arui ngathor ina nathum share sāngai. Leikashibing, Varivarāna nganam khangaiya anganam chi i sāngai. Varivarāwui na Tangkhulli nganam khangai china sāngasakngai, i sāngasakngai. Chiwuivang eina, ithum hi Khristali mashorakha, Anganam, fragrant offering hi ithum mangasāmara kho. We can become a fragrant offering and sacrifice to God when we follow Him deeper, closer each day by loving God and others. Imirin, namirin, aja kathāda okthuili khala kaji hi ithum machuksei. Na raomangāli nganamkaphā, thukkaphayā ngasāda leila? Pānsomiranu.